Chicos, hoy estamos en el segundo episodio de esta serie de gato y hoy les voy a mostrar todo, bueno, en este nuevo video, para el comienzo de este video les voy a mostrar todo lo que hice en fuera de cámara. Si no ven, lo primero es que tengo armadura, tengo una pieza de botas de cuero y bueno, chicos, les voy a mostrar todo lo más simple. Comenzando en la casa, tenemos acá puertas nuevas, una lámpara y tenemos acá unas ventanas azules. Las ventanas azules se pueden hacer con la pila azul y yo conseguí la pila azul. Y acá tenemos un ventanal con una ventana, más lámparas y cambié el techo. Y bueno, le puse esto, no sé por qué, a la mesa de crafteo y el horno. Y miren, acá hice como algo natural. Y bueno, chicos, ahora les voy a seguir mostrando. Miren lo que hay ahí. Mira, ahí con esa casa. Pues acá tengo a 2 llamas. Vean. Señora, usted se va a poner ahí atada. Y acá tenemos también una lámpara. Y ahora vamos a venir acá a mi cueva que hice. Vamos a comenzar a bajar por acá bien. Y chicos, acá lo tengo abierto. Y acá tengo una zona de cofres. Que me faltan cofres. Ah, cierto. Ah, hice eso. Me faltan cofres ahora que me doy cuenta. Porque estaba pensando en más cofres. Me faltan 3. Ahora me gusta la madera de abedul. Ahora va a ser mi madera principal. Bien, con 2 se me quedó. Pero vamos a comenzar a bajar por aquí para llegar. Ah, no, pero me pero me faltan 3, boludo. Me faltan 3. 3 cosas me faltan. Yo conté los cofres que necesitaban. No los cofres, mira. Y mira. Vamos a dormir. Vamos a dormir. Ay, chicos, sí. Acá tengo todavía cristal de color azul. Bueno, chicos, otra vuelven. Y bueno, chicos. Bueno, gatitas y gatitos. Les voy a dejar con el gatito narrador. Hola, y estamos con el gatito narrador, el gatito que me narró. Bueno. Estaba ahí, yo iba a ir por un árbol ahí de roble, pero al final me acordé que tenía que ir por abedul. Cuando vi uno, fui corriendo. Y gatitos, necesitábamos 16. Pero con 15 me valía. Porque con 15 ya con los 4 de madera que me quedaron, me iba a servir. Pues acá tenía un lago que
Me estaba pensando si tirarme y dije que no, pero sin querer me había adelantado un poquito y caerme. Ahí estaba yo tratando de subir. Y mi pobre pico estaba picando cosas que no tiene que picar. Acá tengo 9. Acá hay la gran subida. Ahí cuando había llegado, busqué los bloques para volvérmelos a poner y justo había visto. También de fuera de mi cámara me había encontrado un nuevo bioma, que era el que estaban viendo allá. Teniendo bastante cuidado, vi un conejo que se mató completamente solo. Por eso decidí agarrarlo para tenerlo de recuerdo. Y bueno, ahora sí, tengo que volver a subir. Encontré el mismo lugar que estaba, pero ahora agarré acá. Me faltaban 2. Y les voy a decir por qué quería ir a agarrarlo. Para algo que van a ver un poco más adelante. Y me preparé. Teniendo 16, dejé un bloquecito abandonado. Después pasé por un árbol de ovejas. Y bueno, mientras me aproveché de hacerme el stack. Ahora buscamos. Toda la casa la había encontrado, porque por el lago que había, y me había encontrado la casa por el lago que había ahí. Volviendo a casa, con toda la madera me hice los 2 cofres que me faltaban, y ahora sí que guardé la madera. Después agarré toda mi piedra y dije materiales que tenía.
que no saben lo que estaba haciendo. Cuando termine le mostraré. Chicos, al final saqué al gatito gamer narrador para ahora hablarles a ustedes. Bueno, chicos, acá tenemos los cofres que faltaban y ahora sí que tenemos el salón completado. Y la lapicera azul y la encontré mientras estaba haciendo todo este lugar. Bien, pues bien, chicos, pues ahora voy a hacer algo impresionante. Chicos, miren la linda canción. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué moriste, conejo gamer? ¿Por qué moriste? No tenías que morir así. Nunca tenía que morir así. Nunca. Nunca tenías que morir así. Nunca, nunca, nunca tenías que morir tan. ¿Por qué te tiraste así? ¿Por qué? ¿Por qué? Pues bueno, chicos, espero que les haya gustado este segundo episodio. Nos vemos en el tercer episodio. ¡Chao!